Esa noche hasta Pensilvania con el Apopiso y el famosísimo Boston Perdi. Ahí está para Don Alex. Esta noche complaciendo a la gente que nos pide los temas de vida en cabina. Sonido Oliver y el famosísimo Niño Night. Escucha qué bonito. Mira cómo dice al famosísimo Chiqui. Y nos acaba de llegar el Luas. ¡Ándale! Esta noche mandamos el saludo para el famosísimo Güero. Los tacos de Güero. ¡Qué sabroso! Como las cumbias, qué sabrosas. Esto lo pagamos hasta la mesa del fondo que están diciendo salud. ¡Ándale! Esta noche para el Chapín, ese Chapín que está mereciendo sus sagrados alimentos, el famoso Chapín. Esta noche para la familia Lozada Díaz. Ahí está para Don Apolonio,